Allinchamusqas kachunkupichus chimparimunku kay kanalman imaynalla kashankichis llaqtamasis runamasis noqa walejlla kasani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Víctor Jara nisqata imarayku kay suscriptor Gastón Jopia nisqa mañarimun uj takiy kay takiy runamanta chayta uyarikusun qhawarikusun. Chantapis mañariyman kay runa masinchista kay suyu Chilemanta qhelqerimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiymanta takiy runamanta chay yachayta chanta jap'ikusun umanchispi. Chayman jina astawan yachasun kay takiy runamanta. Kunan parlarisa Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a Víctor Jara a petición del suscriptor Gastón Jopia. Por él vamos a ver y escuchar una de sus canciones de este artista. Así también pedirles a todos los hermanos chilenos que comenten todo lo que sepan con respecto al artista y a la canción. Así vamos a ir interactuando entre nosotros y aprendiendo mutuamente de todo lo que sabemos, ¿no? Así conoceremos un poquito más de la vida artística de Víctor Jara. La canción que vamos a escuchar, El cigarrito, en quechua sería K'ulluna nisqa. Eso es lo que vamos a ver y como siempre lo que yo entienda, sienta o piense con respecto a la canción, voy a comentar, así también ustedes pueden hacer lo mismo en la caja de comentarios. Qankunapi llaqtamasis uyarispa qhawarispa kay takiyta chayman hina imachus rikch'arisunkichis video imatachus sientekunkichis chayta qhelqarimuychis ama qhepakuychischu. Kunan qallarina qhaway kay takiyta y uyariyta. El cigarrito. Vamos a ver. Ah, Víctor Jara. Muy pocas veces lo hemos visto a Víctor Jara en los vídeos que he reaccionado. Así es que vamos a apreciar su talento. Según eso, ustedes también van a ir comentando. Muchos de los artistas de antaño, se puede decir, cantaban a voz viva y con la guitarra o con un charango, ¿no? Simplemente así transmitían su sentir. Qankuna llaqtamasis uyarinkichis qhawariychis kunan. Voy a hacerme un cigarrito, ¿acaso tengo tabaco? Si no tengo, ¿de dónde saco? Lo más cierto es que no pito. Ay, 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 me querí. Ay, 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 me querí. Ay, ay, ay. Es como estar pensando a solas, ¿no? En un lugar, no sé, parado y ver qué puede hacer. Que el fumar el tabaco, eso no era de nuestra cultura, ustedes saben, la cultura andina no tiene esa costumbre, pero hemos adquirido muchas costumbres en la cual en esas épocas muchos de los jóvenes no sabían ni pitar, como dice en la canción, pero mitigaban su dolor y su hambre, muchos de ellos en esa época, ¿no? Ustedes saben. Ahí empieza ya otro ciclo de su vida, se puede decir, con el vicio y tantas cosas. Pero no estamos hablando de vicio en este caso, estamos hablando de cómo hacía la gente para mitigar ese dolor y esa hambre, como muchos de las personas que trabajan hoy en día en la mina, por ejemplo, fuman lo que es el tabaco, los cigarros, se puede decir, en el picheo. Y muchas otras personas lo hacen porque quieren y ya está. Eso quiero que entiendan. Noqa nini llaqtamasis kay takiy runa imaynatachus takimun kay k'ullunata munani nispa takimun. Chayman hina nitaq yachanichu k'uqñichiyta imayna kunan ruwasaq ni tabakuypis kanchu. Chayman hina nini ichapis paykuna ma yachaqchu kanku k'uqñichiy kay k'ullunata. Imarayku mana yacharqanchischu mana culturanchispichu kaq chay k'ulluna. Chayman hina wak culturasman apamurqanku, chayman hina ichapis mana ima kaqtin ni llank'ay ni mikhunapaq kaqtin Ichapis chayta k'osñichiyman, ichapis yaraqay ripunman ninman, ichapis llakiyniypis ripunman nispa. Chayman jina nini kunan waj jina kawsay, kunanqa tukuypis k'osñichinku kay k'ulluñata. Chayman jina nini imaynatachus kunankama kay qhoya runas pijchupi akullikunku niyman, akulliypi paykuna k'osñichinku kay k'ullunata, chanta chayman jina k'awchinku kukata, lijiatawan, mana sayk'unankupaj. Ichapis wakinkuna runas chay pachapi kikin ruwaj kanku, ma yachanichu, chayta yuyarichiwan, qankuna ima ninkichis nimuycha, kunan uyarinallapuni. La siembra. Voy a hacerme un cigarrito con mi bolsa tabaquera. Lo fumo, boto la cola y recójala el que quiera. Ay, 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 me querí. Ay, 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 me querí. Ay, ay, ay. Tampoco puedo decir que es una canción social o de protesta esta canción. Yo creo que es una inspiración en un momento de soledad y de tristeza. No sé, ustedes quizás conocen más de esta canción o hay una historia detrás de esta canción. Yo creo que eso pueden comentar en la caja de comentarios. Yo lo que siento y lo que veo comento, ¿no? Noqa nini llaqta masis ichapis kay takiy mana yachayniyuqchu niyman, imarayku ichapis pay sapa tarikuptin llakipi chayman hina qillqarirqa kay takiyta, imata ruwayman nispa, chayta niy munani, chantapis ichapis kay runa masinchis chay suyu Chileman yachanku, ichapis uj hatun yachay kay takiypaq wasanpi tiyan, chayman hina qillqamuchunku, kunan uyarikunallapuni. Al cantar como cierra los ojos es como imaginar y recordar muchas cosas, yo creo, ¿no? Ay, su poncho. Cuando amanezco con frío, prendo un cigarro de avara y me caliento la cara con el cigarro encendido. Ay, ay, ay. Qué mirada, más profunda y triste para mí. Me querí, ay, ay, ay. Ay, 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 me queréis, dice, ¿no? Guau. A ver, vamos a ver en qué termina. No, termina ahí la canción, ustedes ven. Yo creo que por eso encendía un tabaco, ¿no? Por el frío, por el hambre, por tantas cosas, por nervios. Hoy en día la mayoría de la gente fuma por estrés y por tantas cosas. Ustedes saben muy bien. Yo lamentablemente no puedo opinar mucho de ese tema porque no fumo. A mí me parece que Víctor Jara ha hecho muchas canciones que han marcado un antes y un después para el país chileno, que sus canciones van a seguir escuchándose en el futuro. Y ustedes saben por qué. Runa masis kay uyarikunchis kay imaynatachus takikun kay Víctor Jara nin k'oñirikunaypaj kay k'ullunata k'osñirichij kani nin, Ichapis hina k'osñirichikuq pay. Kunan kay pachapi mana hinatachu k'osñirichikunku. Kay kunan pachapi onqoypis hina kay k'osñichina kay k'ullunasta. Wakin runas onqonku estrés nikun. Sayk'usqa uman, chay estrés, chanta sayk'usqa ukhun. Chay tukuy imarayku wakin runas k'osñichinku kay k'ullunasta. Nitaq kachariy atinkuchu imarayku chaywan sapa p'unchay kawsanku. Ancha llakiyuq Chantapis mana astawan parlaymanchu imarayku mana noqa q'osñichinichu ari, chayraykus mana yachanichu astawan. Ni? Chayman hina noqa kay canal saqesaj linkta qankuna rinaykichispaj, qhawarikamunaykichispaj chay canalta qankunamanta suscribikuy munankichis chay suscribikunkichis, ¿sí? Waj videopi tinkusun llaqtamasis allin pacha. Gente, como siempre voy a dejar el link del canal donde estamos viendo este video para que ustedes vayan a ver y escuchar y según eso comenten. Ya depende de ustedes si quieren suscribirse. Nos vemos en otro video, gente. Hasta luego.